Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fu den wroko di psa de, da presidenti Chandrika Persat Santokhi makandra nanga a Action Committee of Caribbean Leaders miti nanga a bigi misi fu Amerkan kondre, a teki presi presidenti Kamala Harris. A marki fu a miti disi na fu opo a tempo fu luku fa heri sani gaw san kan seti kon te wi e taki abra safety fu nyan gi grontapu, safety fu energie, stroom sobun, nanga moni yepi di mu kon na ini a kribisi kontren. 16 fu september di psa de, da presidenti Chandrika Persat Santokhi poti futu a tapu a drompu fu a edekantoro fu OAS, Organisatie van Amerikaanse Staten, sobun a orga di bondru ala den kondre di de tapu a pisi grontapu di wi e kari Amerika. Wi presidenti Chandrika Persat Santokhi go a mofo èn a taki abra ala den tesi di a kribisi kontren abi, bika nownow de un sabi taki wi presidenti Chandrika Persat Santokhi na edeman fu CARICOM. Fu 11 te go miti 15 september, da a ministeria fu Prani, Kweki nanga Fisitori kisi fisiti fu wan orga den kari ensrefi Tijms Mechanisatie kmopo na Tatakondre. 4 hectare den sa opo ini a birti fu Powakka fu drai wan testprogramma drape. Den sa luku dape fa a gron kan gi moro nyan fu meki a sani dati kon moro bun. Den sa luku owktu fa difrenti sani kan prani, den kari en biodiversiteit. Èn owktu den sa luku fa fu feti siki nanga tra sani di e tanteri pransun. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.